pen keche kebi akhei atum jasemet Bihari akhei atum Karbi Anglong nangdodun chotsi Karbi go back, Karbi China go back kehang kesarlang ajakong nangdotanglo. Karbi China just go back, go back, go back, go back. Karbi go back, go back, go back. Assam ahavar Karbi Anglong alongle phelang alongsi nangkedodunvek KAAC pensi beha kachoklemji aphan anta jakong kipivek a-Bihari akhei pini arni abangke Karbi akhei atum aphan amatsi go back pu kipu ajakong konat pensi kachelonglo. Aphrangsi arju-ik tha. Karbi China just go back, go back, go back, go back. Karbi go back, go back. Karbi China just go back, go back, go back, go back. Karbi go back, go back. Ahok, kedamtang Matijong niphai 22 arni Kheroni ahavar along PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan tharle vek nangji pu kachesong ahut Kheroni ahavar along me kecho amihi tokmon anpinlo. Bangso ahut angtan pen kevang keche kebi aso jasemet Bihari akhei atum Assam a-Columbus jasemet Karbi akhei aphan amatsi Karbi go back pu hang sarlanglo. Lapuson Karbi go back kehang kesarlang longpop ke konat ajakongsi kelonglo. Karbi Anglong nangkedo pro akeche aso atum aphan komatsi archak kipidunlo. Jongsi madu ta jakong kipidun ave, karchakdun lok abang ave pulote konat ajakong pensi Karbi go back, Karbi China go back pu kehang haidetlo. আমাৰ কাৰ্বি ভাইসকলক, অসমৰ আটাইতকৈ আদিম জনগোষ্ঠী আমাৰ ভাই ভনীসকলক গ' বেক ধ্বনি দিবলৈ ক'ত সাহস পালে? ইয়াৰ উত্তৰ আমাক লাগিব। এগৰাকী অসমীয়া হিচাপে শিৱসাগৰ মাটিৰ পৰা কৈছো যে কাৰ্বিসকল অকলশৰীয়া নহয়। আমাৰ বৰ ঘৰত সোমাই আমাক চাইনিজ বুলি ক'বলৈ, আমাক গ' বেক বুলি ক'বলৈ এই বঙালী, মাৰোৱাৰী, বিহাৰীহঁতে কেনেকে সুযোগ পালে? ক'ত তেওঁলোকে সাহস পালে আমাৰ বৰ ঘৰত সোমাই আমাৰ কাৰ্বি ভাইসকলক তেওঁলোকে চাইনিজ বুলি ক'বলৈ, অসমীয়াক উপলুঙা কৰিবলৈ, আমাৰ আদিম যিটো জনগোষ্ঠী, অসমৰ আটাইতকৈ পুৰণি আৰু আদিম জনগোষ্ঠী ভূমিপুত্ৰ কাৰ্বিসকলক চাইনিজ বুলি উপলুঙা কৰিবলৈ, কাৰ্বিসকলক নিজৰ ভূমিত গ' বেক দিবলৈ এই বঙালী, মাৰোৱাৰী, বিহাৰীহঁতে কাৰ ক'ত ইমান সাহস পালে? Sangprot kipi avo emek nangkangthok pu asarlamthe chot kalisi iphuthak chiri arong kache-e pu asarlamthe asonsi methang alongle along nangdodun chot atumsi ahemphu aphu aphan karplung asonsi nangmandet tanglo. Pini abangke Karbi go back pusi hang sarlang pon hai tanglo. Penap pen Assam along kedo akhei an aphan sitame go back pu ningje haipo. Penapdik abangke Assam ke Bihari adet puta ningje haipo. Pini arni KAAC along Bihari akhei mate Pawan Kumar Rai inutvet MAC nangkemandun chot pensi Karbi akhei aphan go back pu kipu haidet pulote EM arpu jongsi pek chot chot pulote ansosesi nangcheplang thu hai helang. Lasi ek Bihari so bemari pu alamthe abangke lahenlo. কাৰ্বিসকল গ' বেক, কাৰ্বিসকল চাইনিজ বুলি ক'বলৈ অনা অসমীয়াই ক'ত সাহস পালে? কোনোবা বিহাৰীয়ে হওক, এয়া লাগিলে কোনোবা বেংগলীয়ে হওক, এয়া লাগিলে কোনোবা মাৰোৱাৰীয়ে হওক, এয়া লাগিলে কোনোবা ভোজপুৰীয়ে হওক, ক'ত সাহস পালি তহঁতি? News report, KATV News.